Možda je to kapar. Kafanın başı. Παρδαλή είναι η αρχηγός. Για να μην σας στερήσω το λόγο. Ευχαριστώ πολύ για την καταβολή. Δεν ξέρω τι πέσουν. Δεν βλέπω να έχουν τις φανέλες μετά. Θα τις βγάλουν όμως. Επειδή είναι... Γιατί και αυτές ακόμα δεν έχουν φανέλες. Σωστά είναι σήμερα. Είναι δίκαια τους, μάλλον είναι επειδή είναι τελείως φιλικά. Έχουν, τα δικά μας αδικά.
pazi na nju. Iva nju, tako je Iva, bravo, bravo, dovoljno, dovoljno. Evo, gdje ćeš? Kupi se. Nina, igrača Nina. Iva. Ajmo prijem Iva. Prijem, pomogni Eva. Nastasija, vraćaj se bre. Vraćaj nazad. Ne napred, Nastasija, tamo pomogni. Nastasija bre, tamo se igra, gdje ćeš napred? Ajmo Nastasija, sprintu pokazuj. Nećeš u noge, napred, napred, sprintu, nećeš u noge, napred. Tako je. Iva, skupi se, Iva, pazi igrača. Iva leđa, Iva leđa. Iva leđa. Vrati Nastasija, vrati, skupi se, skupi se. Gledaj nju, skupi se još nazad. Još nazad. Izađi! Polako, polako! Može toliko veselje, tu ostani, liniju! Jače bre! Gledaj beka, gdje ćeš tamo? To je štoper, gledaj beka ovamo! Gledaj beka, gdje ti je? Nina, pomerite! Iva, pomeri, izađi Nastasija! Iva, pomeri! Izađi Nastasija, bre! Tako je! Nastasija, Iva neka je uzme! Iva, ti nju, a Nina tamo špica! Da, ti nju, a Nina špica, a Nastasija ovamo ispred. Ajmo Nastasija, ajmo odbranu Nastasija! Ajde, tako, evo nas! Čuvaj to, liniju! Bravo, ajmo dalje, liniju! Bravo, ajmo dalje! Priđi Eva, priđi! Ti nju, Iva, Nina nju, Nina, priđi kod nju bre, kog čuvaš? Tako je. Tako je, vrati se. Tako Iva, ništa više. Nina i Jovana nek čuvaju špica. Eva, uzmi kapitena.
Jelenče, dođi ti ovdje kod glavu, tako. Karina! Jače! Jače! Jače, Nastasija! Jače! Bravo, jače, Eva! Ostaj! Bravo, odmori ekipu! Ajmo, Nastasija! Budi spremna, priđi daleko si, ne možeš ispuca, priđi! Priđi tamo! Vrati se, Nastasija, pomogu, daleko si! Nina, daleko si! Nina, daleko si od nju, daće ti gol! Mirno! Offside! Offside! Još napred, tako je, skupi se! Ajmo na loptu, skok dobar! Jače bre, Nastasija, gurni je malo! Nagradi je! Nastasija! Ej, ako ona ide glavom, gurni je malo! Ti bez duela! Budi spremna, gdje ćeš na out liniju, bre, priđi kod igrača. Iskači. Ajmo, gurni je malo. Tako je, bre. Ne. Bravo. Opet se spremi za to, uz igrača. Evo gledaj Aleksandru, preko, ili u noge. Nastasija. Priđi, tako, igrajte slobodno, 2 na 1. Mirno. Bravo, napred! Bravo, mirno! Mirno, ne žuri, bravo! Priđi, Iva, priđi ovdje, slobodno napred, nemaš igrača. Prije, bravo! Leži nazad! Karina! Bravo, Iva, sad iza nje. Nastasija, vrati se nazad. Pazi iza, Iva, evo je ovdje. Nazad, Nastasija! Priđi, Nastasija, pomogni! Bravo! Ajmo na loptu, zađi! Da trči polako, čekaj, gledaj, evo pa se vidi, trči, daj, tako je. Eva, skupi se, Eva, gdje ćeš desno? Bravo Iva, bravo Nina! Uđi kod sudiju, Nastasija, kod sudiju tamo u sredinu. Bravo! Iva, slobodno je priđi. To je krilo, slobodno. Tako je, Iva. Eva, kapitena! Nazad! U prijem, Nastasija, u prijem! Ajmo Eva, ajmo Iva! Udalji Eva, pomogni je, bravo! Budi spremna za dugu loptu. Bravo! Nastasija, vraćaj! Karina! Dođi bre kod igrača!
Nastasija, pomogni, ne gledaj! Mirno, mirno! Čekajte, pa trgni kad treba, gledaj loptu, polako, Nastasija, pa duga, čekaj. Ajmo dubina, Nastasija, Aleksandra će tu nogu. Trgni tamo kad treba, bez ofsajda. Ajmo jednu u prostor, jednu u nogi, ajmo. Priđi! Jače! Faul! Izvini se, Bojana! Nastasija, kad ima dugu, Nastasija, moraš da trgneš negdje. Iva, ti nju, tako je, iskupi se. Evo ti sad sredina, izađi, nju! Ništa, ni spadaj, lopta! Evo izađi! Nađi igrača! Tako je! Ispadaj, Nastasije, gledaj loptu! Sad! Tako je, beži nazad opet! Pazi leđa! Ajmo, Nastasije, unutra! Bliže! Faul! Izađi! Iva, pomogni Eva! Nadi, izađi! Bravo! Ajmo, Nastasija! Jelenče na loptu! Leđa, Eva! Iva, pazi ovamo leđa! Golman! Bravo Nina! Skupi se, Kris! Nastasija, šta ćeš na liniju? Uđi između njih, beži dve igrače, između njih, tako je. Jelenče, između njih. Tako je, 2 na 2, tu slobodno. Iva! Od nje, daleko si. Nina, od nje! Do kraja, Iva! Ajmo, mirno sama! Bravo, guraj! Ajmo dalje, guraj napred! Još! Ajde! Nastasija ovdje, gdje ćeš tamo je Helenče. Vraćaj se, Helenče! Nju! Faul! Tako je, Nastasija, vrati se još.
Tako Iva, gledaj nju. Bliže! Iva leđa! Bojana do kraja kapitena! Tako je. Ajmo Kelenče jače! Ej, Kelenče jače! Ne ispadaj, ne ispadaj! Ne ispadaj, pušti je tamo! Bliže Bojana! Ajde, pomogni! Kod kapitena! Bravo, napred! Bravo! Dobar to! Bravo! Ajde neko! Ajde, evo, unutra, beži unutra! Nina leđa! Eva, kapiten! Jelenče! Leđa Iva! Jelenče! Nemoj da baca pas zadnje veznu, ti čuvaš štopera, čuvaj zadnjeg veznu! Iva, skupi tamo, pomogni. Prati. Tako, Iva, tu na centar. Ako ti dođe, podeliš loptu. Eva, nudi se na igru. Skupi, Eva. Sam, mirno. Uzmi je, Iva, uzmi je ti u noge. Uzmi je, Iva. Mirno, imaš Ninu. Ne! Nazad! Ajmo neko, bravo, trgni! Gazi, brža sjede! Na lopti, slobodno! Bravo, Albaš! Još! Bravo, Anastasija! Evo je naša Iva, evo je tamo! Dubina, Nina! Nudi se na igru! Ne udaraj na pamet, Jovana! Jovana! Mirno! Karina! Dođi i ti šta radiš tamo? Jače Aleksandra, bravo, imaš Ivu. Nudite na Stasije, ne kriče. Bravo Aleksandra, Stasija, ona gradi ti nudi. Eva kod kapitena, Eva! Ajde, napadni! Tu Nastasija, odmaraj sad, pusti je tamo, bravo Iva. Kapiten, Eva! Nećeš tamo uz igrača. Leđe Iva. Nastasija, vrati se. Napadni je malo. Ajmo Iva. Bravo, vrati se sad, pusti je tamo. Ej, Nastasija, sprint nazad. Sad polako. Offside. Skupi se, izađi Nina. Izađite. Eva tu! Zađi Eva kod igrača! Eva ovdje, Eva! Vrati! Nastasija bek! Slobodno Iva! Bravo Iva, bravo! Bravo! Ne dupira vidi do kraja! Bravo Iva, Diko! Opet na nju, Nastasija! Kelenče! Tako je!
Sredinu, Nastasija. Ajmo skok. Daleko ste bre, daleko ste od igrača, 5 metra. Bravo. Ej! Nazad! Leđa Iva! Jovana leđa! Izađi! Bliže! Nastasija nazad! Nastasija do kraja, Nastasija! Iva druga! Ajmo Helenče jako! Bravo! To je to Iva, svako igrača! Bojana igrača, kapiten! Iva! Opnijujte slobodno, na njihov auto, ostani. A boli pas! Ajmo dalje! Helenče! Vraćaj! Ajmo! Igrača Nina! Iva! Igrača! Nina igrača! Kris igrača! Do kraja! Svako svog do kraja! Bravo! Bravo! Vrati se kod igrača! Gdje ćeš, Nastasija, branimo se! Nastasija, branimo se! Izlaz! Izađi! Pazi leđa, Iva! Nina, izađi bre! Bravo, Zobaj. Nina, izađite bre! Jače! Nazad! Долги са работи.
Ivan. Nina kod igrača. Nastasija, široko. Dođi široko. Pa napadni prostor. Gde se tamo zatvaraš? Kao što si napravila penal protiv ovih. Široko. Još šire. Raširi je. Tako je. Pa sad kad vidiš da ti udari dugu napadaš u trku prostor tamo. Otvori se! Bravo! Skupi se Iva, prati, skupne se na povratku Iva. Skupne se na stranu Iva da uzmeš loptu, ako isticaju. Ajmo! Jelenče iza lopte! Tako je, napadni ako treba, sad u sredinu skupi, gdje ćeš tamo u sredinu? Do kraja Iva u prijem, pomogni joj! Bojana, Eva, nazad! Nastasija nazad, pomaži! Igrača u 16! Karina! Od igrača! Bliže! Bravo, odmaraj sad. Priđite jedna drugoj. Helenče, priđi do Nastasije da uzmete loptu do svojke. Ajmo, jako. Ajmo Nastasija, jako. Još. Evo je, istrije. Prati do kraja da odigra. Bravo. Mirno sad. Mirno. Pazi sredinu. Iva, pazi nju, Iva iza leđa. Mirno! Ne tamo, sredina! Tako, ona nije opasna, sredinu pazi tamo. Sudija! Nastasija, uvek prvo brani i pazi u sredinu. Čim ona odigra nju, ti će lako izađe. Bravo, samo pametno. Skupi se njihova lopta. Iva, priđi joj Iva. Sad skuplja Iva, bravo. Nazad! Nina leđa! Bravo Nina! Dani kod igrača! Kupi se Nastasija dok je leče tamo, osvojite loptu. Ajmo dosvojimo loptu! Do kraja, ne puštaj, do kraja! 1-1 do kraja! Bliže! Mirno! Kupi se! Ajmo, Hris! Au, Jelenči, ne može. Golman! Izađi kod igrača, stani Nina! Jovana kod igrača! Ajde! Prati Iva, prati slovo kod Iva. Sad nema šta.
Ajde, Helenče! Pravi, pomogni Iva, pomogni, zatvorio leđa, bravo Iva! Ajmo, Nastasija! Bravo, mirno! Helenče, ti bre dađeš kod štopera, a ona ti zavuče pas u vezu bre. Vrati se nazad, pusti štopera. Na loptu! Ostani Bojana, otišla Iva, ostani tu, ostani desno. Bojana, beži unutra. Otišli su sve skupine. Tako je. Jovana, nekako stojite. Koliko da su? Gdje ćeš Nina? Pa neko stane onda Jovana. Nina, priđi ju, slobodno. Jovana, priđi ju, tako je. Nina, iza nje 2 metra. Ajde! Ajde! Faul! Faul! Faul, Eva, gledaj! Eva! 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 Napravi faul! Skupi se, Kris! Jače uz liniju, uz liniju! Jače! Jače Iva, bravo! Bravo Iva! Nina! Nina! Zalepio se bre! Bravo! Bliže! Bliže! Izađi! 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 Bravo! Izbaci loptu! Kaži da izbaci loptu! Referee, minutes? 37. 27. Eva! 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 Sve je dobro, samo napravi faul i ništa više, bravo! Ajmo, nastavi dalje, nastavi dalje! Bliže, Helenče, bliže ovamo bre! Ajmo ove na loptu! Jače! Budi spremna, Nastasija, Helenče bre, dođi ovamo, gdje ćeš tamo bre? Ovdje se igra! Izađi! Sama! Ej! Helenče! Spojite se! Širinu prvo daj, Nastasija, širinu, dođi vamo široko! Ali u liniju sa zadnjom linijom, još napred! Tako je! E sada tu udara prema Helenče i trčiš tamo! Ajmo u šprintu, ajde! Vratite se, Helenče! Ne štopera! Daljnjeg veznog!
Tako je bre! Bravo Kelenče, to je bolje! Stop! Izađi! Izađi Iva! Nastasija pomogni joj! Ajmo Nastasija, nosi je, nosi je! Bravo, još! Još! Još Iva! Bravo Iva! Evo je! Ajde malo! Nazad, bravo! Ej, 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 ej! Bravo Iva! Ne žuri, ne žuri, ne žuri! Vrati odbijenu! Karina! Ajde daj gol! Iva, budi široko ako ti da se centar. Nina, Nina, ako ti dođe odmah Iva ili odmah vraćaj tamo. Budi tu, tako. Uđi Iva, uđi u tu široko što bije tebi, uđi. Ajmo opet. Vraćaj, vraćaj Iva. Evo Iva. Čaj! Doktor, ej! Pa što da gradiš u muše? Polako, nemoj naglo da ustaje. A ne. Τελείωσε. Κίτρινο όλο. Iva, još 5 minuta, jaka koncentracija. Jovana, još 5 minuta, 6, jako. Priča, komunikacija, jako kod igrača. Nastasija, si dobro. Bravo. Ajde, Sija, koncentracija, 40 minute. Držimo. Ne, loptu. Pusti tamo, Kelenče, pusti. Ajmo tamo, ajmo Kelenče. Ajmo. Bravo. Iva, skupi se. Eva, kod kapitena. Bojana, ostani tu. Tako, Iva, kontrolišiš i tamo i ovamo. Bravo, ajmo dalje. Nina, na ruku. Evo tu na ruku, ne puštaj. Bojana, bliže. Bliže igrača. Ajmo. Vraćaj, Eva! Eva, vraćaj u sredinu! Vraćaj, Nastasija! Eva, nazad! Nastasija, nazad! Iva! Ej! Tako je, Nastasija, može! Ajmo, Iva! Može! Izađi, bre! Bliže! Odmori, vrati se, Helenče, pomogni tu! Pomogni kod sudije! Helenče, kod sudije, pomogni tamo, pusti nju! Igrača! Bliže! Izađi! Bravo! Ajmo do kraja, izađi! Izađi Nastasija tamo do Kelenče, u sredinu. Evo je! Sprint! Bravo, ajde! Kelenče pribije! Bravo Nastasija!
Nazad, pusti štopere, Helenče, vrati se nazad. Ajmo sad na Pavlu. Смета казва. А τελειώσουμε. Nazad, Nastasija, Eva, nazad, ajmo još 2 minuta, 3. Iva, pazi leđa. Nastasija, leđa. Те му ξεκινήσει. Tako je, ne rano, prvo sredinu brani. Sad, tako i ni spadaj. Izvini se, Nastasija. Izvini se, na loptu tamo, bravo. Helenče, aj ćeš tamo, vrati se iz ovom. Pusti nju. Igrača na drugu, ne uvlači. Izađi. Leđa, Nina. Nina, pazi ispred, zovi nekog. Ajde. Bravo! Roll out! Eva! Bojana, Eva! To je vezni igrač, tu je ušao! Mora neko da ga isprati! Gle odakle ona došla, Bojana! Evo odakle, ona je zadnji vezni, što je šutirala! Tako je, Helenče, pomeri ovamo! Čekaj! Iva tamo, ko špica, Iva! Ajmo obe na skok! Ajmo obe na skok! Ajmo druga lopta! U Joniku, trgni, gazi! Jo, gledaj loptu, ne kreći leđa! Nazad! Pomogni joj! Jovana leđa, Bojana! Bojana, kapiten! Nastasija, nemoj da trgneš tamo, trgni ovdje gdje je prostor, da ti da loptu. Bliže igrača, Iva! Jače! Nastasija, ajmo trgni! Eva, kontroliši kapitena, Eva! Jače, Karina! Vraće, Nastasija, vraće! επεισόδιο του βόλεϊ στο μπάσκετ με δύο αγωνιστές παίξαν χωρίς έδρας. Και μετά τους επιστρέψαν στο ποδόσφαιρο. Από την όχα, στο γηπέδο. Τέλος πάντων, ναι. Η ουσία είναι αυτή που λες ότι έτσι βγαίνει. Τώρα αυτή είναι η σκοσικέρη. Παραπάνω. Zadnji, Andreja, ti, tako je. Ne sama. Ajmo.
Naprijed! Nazad, nazad, ne krić, nazad, dubina! Ako pusti. Sad, Eva. Out! Izađi Iva! Eva povrata! Andreja povrata! Do kraja igrača Karina! Druga! Iva druga! Kapiten! Ajmo ti dađi Iva! Bliže igrača! Idemo odbrano, Andreja, tu ostani, gdje ćeš tu? U sredinu pomogli kod Bojan i kod Aleksandra, tu. Tako je, tu budi, tu, dosta je. Izađi sad Andreja, ti! Ajmo opet i nju, izađi! Izađi! Izlezi, Eva, sjela, izlezi! Ανάλογα ξέρεις. Γιατί εγώ ήμουν πέρσι στην προετοιμασία. Εκεί ήμουν. Ajmo kontra, ajmo, izađi, staraj! Eva, izađi, Eva! Πάνω στο γήπεδο. Iva! Ajmo Bojana, Eva, izađite, Karina! Tri! Κατάλαβα. Izađi ona! Πορταριά, Για προετοιμασία καλά είναι, αλλά... Ajmo Karina, ajmo! Ajmo! Tako je! Ajde! Šut! Jo nazad! Do kraja! Leđa Jovana! Pazi leđa, Kristo ovamo! Karina, napred, go, napred! Ajmo! Jače Jovana, bravo! Vrati se Andreja u sredinu! Vrati se Eva! Aleksandra, vrati se! Τώρα καλά περνάει. Νομίζω είναι Izađi! Faul, ruka! Izađi! Izbaci loptu! Sudija! Izađi Karina, go! Jovana! Helenik! Ajmo sad! Ajde, Andreja, ajde, Andreja! Bliže! Bravo! Izađi igrača! Ode lopta, ode lopta! Izađi Bojana, Eva, skupi se, Karina! Igrača! Iva igrača! Prati Bojana! Još nazad! Ine nazad! Iva nazad! Boki! Nema, Boki! Izađi! Andreja! Odigraj pas! Dovučeš loptu, odigraj na Stasiju! Ovo je trofeo što je hvala. Je trofeo što je. Jak sam vreš, kada sam to pogledao.
Nazad! Όχι ότι δεν ήξερε. Kris, pomeri Jovana, Kris, pomeri! Nazad! Ajmo nazad, Kris! Ovdje! A dođi, ajde! Kris, nemoj da izlaziš tamo, čuvaj svoju poziciju. Jovana! A ne, čer. Predaj nekom u vezu. Čuvaj ti sve. Jovana, uzmi nju. Nagradi. Ajmo, sačuvaj. Bravo, ej. Kris, nju predaj Jovana, a ti uzmi nju. Jovana, ona je tvoja. A ovo je Kris. Znači preuzmi odgovornost. Ona je tvoja, Jovana. I ne može da uđe bek u drugi plan je njen. Bojana, otvori se, pogledaj topla. Tako je Jovana, nju samo gledaj. Kris će da uzme ovamo gdje treba. Skupi Kris. Skupi Kris. Bojana, izađi. Ajmo napadni! Karina! Kris! I nju kontroliši, pusti tamo, nemaš igrača. Evo je levo, Kris! Evo je levo, Kris! Kris leđa! Bravo! Bravo, Nina! Ajmo brže postavka! Jako na skok! Treba su igrači na poru! Ne, ispred! Aleksandra! Druga! Aleksandra, druga! Boki, druga pati, Boki! Jače, bravo! Jače! Izađi! Ajmo u prijem, Karina! Bravo, Aleksandra! Jače, bre! Izađi! Iva, trči desno! Predaj Jovan i nju, to je špic. Tako je. Bravo, Nina. Kris, kontroliši vamo levo, Kris. Karina, leđa! Izađi! Pomogni joj! Kris, neši puno! Izađi, napadi! Ej! Bravo, Kris! Opare, pa daj, ej! Ajde, gazi! Out! Bravo! Izvini se, Kris! Skupi se! Nastasija! Gledaj ovamo, sve se skupite i pazi dubinu da će ih preleti lopta. Andreja, budite spremni za trku, će ih preleti lopta. Medio, Alejandra, medio! Kris, kontroliši nju. Τέσσερα που θέλεις εσύ, θα σου πω ότι κουραπρέτσε και να πέτει τα πέτσε. Δηλαδή και ανάποδα να. Jače, bre! Jače! Kris, leđa! Ti, Kris, ti isto! Pazi leđa!
Bliže! Kris do kraja! Golo! Ajde, Kristi, ajde! Ajmo Aleksandra, pazi drugu Aleksandra! Kris, malo nazad! Tako je Kris, tu! Jovana, priđi malo! Iva, priđite, mnogo ste široko, priđi! Iva, priđi! Izađi! Ajmo izađi, zagradi se, Andreja, jače! Izađi! Bravo, izađi! Izađi, igrača tamo! Leđa! Izađi! Izađi, ne spadaj, bravo! Bravo, Aleksandra! Maša! Bravo! Andreja, kreći, moraš ispred nje da stani. Ispred ove igrači. Da se zagradiš, ispred. Eva! Eva! Ajde, Karina, pajde! Bliže! Evo je, jače Andreja! Evo je naša, bravo! Ovako! Nastan! Bojana, uđi unutra! Onda igrača tamo! Iva! Iva! Pazi bre Jovana, gdje ćeš ovamo, pa gledaj gdje? Ona koji prebaci gol, bre, stanite kod nje! Pa zovi Kris, kaži joj da uzme, nemoj da čuti! Sad preuzmite! Kris, daj nju, zovi je! Tako je bre, zovi je, brate! Nazad! Bravo, komunicirajte, Kris, Jovana! Pričajte! Igrača! Ajmo još malo! Bojana igrača u vezu! Desno! Skok! Ajmo Kris! Ostani Bojana! Ajmo, uđi! Probaj! Ajmo! Nazad Kris! Dubina Jovana Nina! Kris leđa! Izađi bre! Bravo, Iva! Bravo! Igrača, Aleksandra druga. Nastaj se ja, pazi igru tamo ako priđe neko. Andreja jako tu izbaci loptu. Druga, tako je Aleksandra na drugu. Izađi, skoči. Quando o calor é colher aqui na carroça, vai lá sair. Još, još! Offside! Foul! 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 Ajde, ajde, dobro je! Iva! Testo! Sudija! Pazi drugu! Karina! Karina! Iva! Ajde, Ajde, istudijete!
druga. Bravo, ajmo, izađi. Eva, skupite se, izađi. Izađi Bojana, izađi Eva. Nazad. Iva! Tako je Jovana, tako je Bojana. Jače! Ajde! Napred! Nazad! Bravo naša! Nazad! Ima među se tu nije Nazad Kris! Karina! Kris druga, Kris! Izađi! Izađi! Bravo! Ne možda stigne, bravo! Ej! Izađi Jovana, izađi ti Jovana! Igrača! Andreja tamo, sad ćeš tu tamo, Andreja, pomogite Aleksandra! Evo je naša! Bravo Aleksandra! Ajde, ti borba, Tandi, bravo! Ajde, da bi sastavili ti! Bravo, Tandi, bravo! Ajde, neka na to Stasija! Ajde, Kari, go! Ajde! Go, Kari! Izađi, oštrenje, izađi! Bravo! Tako je Kris, gledaj nju Kris, leđa Kari! Lep! Evo desno! Pazi leđa Kris, utrkuje! Tako je, mirno, pomeraj! Kari left! Pazi Jovana! Ajmo jače, izađi ovdje, igrač ovdje! Kari left! Kris, zameni mjesto, Kariš! Kod nje! Pa nijedan od vas dogovorite se, pričajte! Evo imate 2 na 2! Ajmo, izađi! Ajde! Druga guraj! Bravo, aj nazad! Evo! Gdje ćeš? Kris leđa! Drugu prati, Kris druga! Bliže, Kris druga! Bravo, Kris, bravo, top! Bravo, Kris! Kod nje, na ruku! Izađi! Leđa! Ti, Kris, ti! Izađi! Kris do kraja, Kris u prijem! Bravo, Kris! Gleda igrača, raspored! Andreja, tu pomozi, tu! Ovo nije opasno! Pazi leđa! Igrača Eva! Ajmo jače! Izađi! Bravo za offside, ajmo! Dobro si tela, Aleksandra, bravo za gol opću. Bravo. Pomeri se! To vraćaš odatle.
To vraćate, postavite. Ali ostaje ponapred. Skupi se! Iva kod igrača, Bojana kod igrača. Negdje koliko si daleko od igrača. Pazite se, golmane na 30 metra. Bravo! Andrija, ajde da razjemaš, Andrija. Ajmo nazad! Bravo! Vraćaj se! Bravo Karina, bravo, gol, gol, gol! Bojana! Gdje ćeš? Uzmi nju! Sad se vrati nazad! Nagradi je! Sad nagni tamo desno, desno Andreja! Dalje desno! Bojana kod igrača, Jovana! Kris igrača! Bliže! Kris bliže! Izađi Iva! Skupi se! Ajmo! Nazad, dubina, Kris! Andreja! Vrati se Karina! Defense! Kris, kontroliši je! Pusti tamo Jovanu! Offside! Offside! Nagni desno! Kris, skupi desno, sad tamo offside! Upikaj se! Polako Rina, još napred je bio offside! Andreja! Andreja! Budi spremna za preko! Nastasija! Za preko! Vetar je nosi! Ajde, ajde, stoperi ga ovdje okolo, Andrija! Ispadaj! Bravo! Napred! Napred! Napred Bojana! Iz prve napred! Beži Kris, Kris, vraćaj kod Jovane, Kris! Vraćaj pa će odmaraš pozadnje, ajde! Bliže, bliže igrača! Bliže! Kris, kontroliši je! Nazad, Kris, leđa! Izađi, izađi! Leđa! Ne čuvajte prostor igrača! Kod igrača, brže, kod igrača, svako! Odmare sad, Iva, skupi se! Ajmo dalje, guraj, guraj! Ajde, Andrija! Bravo! Nazad! Ne Kris, ne Kris! Sad Kris, do kraja, do kraja, do kraja! Tvoja je, tvoja je! Tako, vedete! Kod igrača! Kod igrača, nađi! Nađi igrača! Ajmo Andreja, pomogni, pomogni! Andreja, bre, čuvaj sredinu, bre, šta je čuvaš ovamo? Izađi! Andreja! Bravo, Aleksandra! Šta čuvaš ovamo? Prvo brani tamo! Pusti ovamo pak, brani tamo! Andreja!
Iva, priđi, mnogo si daleko, Iva! All out! Kupi se, Hris, kontrola! Kontrola, pazi nju! Izađi! Ajmo Karina! Ne, Hris, dubina! Tako je, Hris, tako je, doktore, bravo! Bravo! Samo ostani od Mare! Ajmo! Bravo, Hris, uvek dubinu, pusti ovamo, bravo! Tu, dubina! Gledaj liniju, gledaj igrača! Bravo! Hris, pazi leđa, Hris! Bliže vamo, Hris, daleko si! Trči! Prijem, bez faula, prijem! Krisi, tvoje, Krisi! Još, ajmo! Bravo Jovana, još čista! Još! Andreja, jače! Andreja! Pazi igrača! Leđa, Hris! Nju, gledaj, pusti loptu, nju, Hris! Nju! I loptu sad, tako je! Naša! Bravo! Ajmo brže, jak skok! Aleksandra! Moraš malo, ajde! Andreja! Idi na drugu, idi kod igrača! Aleksandra, budi na povratu! Nema niko! Andreja kod igrača! Iva kod igrača! Do kraja! Izađi! Nosi, ne vrati, bravo! Bravo, Aleksandar! Bravo, Tandi, bravo! Mirno, Hris! Iva! Doktor, sudija! Legni malo, Iva, odmori! Bravo za skok! Bravo! Eva, 15 minuta nema mnogo izlaska po stranu, samo centralu. Zađite, Bravo, Tandi, naša seba, Krisi! Legni dole, stave. Daj vodu. Imaš voda tamo? Legni, Nina. Nemoj da bacaš šalu da neko da dođe. Kris! Tako je kod igrača, Eva, i ti nađi igrač u vezu. One će tu, ti nađi tamo, dođi ovamo do Bojane. Ajmo, dođi Bojana, dođi Eva. Tako je, bravo Dan, bravo Dan. Ajmo skok! Ostanite Jovana, svi četvorka, ostani. Nida, možeš? Iva, onda ostani, bravo. Jovana, ako nemaš snagu, nemoj da ideš. Bolje odmaraj. Dobro. Stani kod igrača. Iva, prati povratu, Iva. Šut. Hristi. Ajmo! Andreja, lopta. Bravo, Andreja, još. Ajde! Nazad, Hris, dubina. Nazad! Nastasija, bre!
Nazad, ajde! Kris, dubina, Jovana igrača, Nina igrača. Kris, pazi, dubina i Kris, tako je. Dovoljno, Kris, dovoljno. Kontroliši nju. Leđa, Kris. Bravo, gledaj nju i loptu. Bliže! Kris, bliže! Jovana, Nina! Ne prostor igrača! Diši, skuplje snagu. Evo, Anastasija, sabiri, Krisi će izbija. Ajde, gazi, brzo se, gazi! Gazi do kraja. Evo je, ajmo! Ispadaj! Kris do kraja, leđa! Bravo, evo! Kris do kraja, leđa Kris! Bravo, Kris, bravo! Igrača! Dubina igrača! Ajde, Jovana! Kris, pazi dubinu da ti ne ubaci loptu. Do kraja, Kris, prijem! Bravo, Alejandro! Bojana, jače bre tu loptu. Bravo, gledaj igrača u sredinu, Bojana, Eva, Aleksandra. Ajmo, prati, preskoči, ajde. Nazad, faul! Esta masa vretiši, faul, on ti dona pasis. Dobre, odlično! Pazite, Kris, dubina, ne u prijem! Dubina! Golan! Bravo, Kris! Bravo, be! Bravo, da staje snaga, ali izdrži, ajde, 10 minuta. Gledaj igrača, gledaj loptu! Eva, kod igrača! Ne čuvaj sudiju! Trči! Nel centro si sa Giabe! Misli Maute! Ne misli! Kris, ti stoper leti! Brže! Mateja, uvijek dubinu i nju. Nemoj da te prebaci. Tako je, tu, sad skupi tamo, pomeraj. I gledaj nju, ne toliko, šta ćeš to? Dovoljno. Budi spremna, tako je. Sredina! Ispadaj, bravo! Ajmo Duga! Ajmo! Ajde! Nazad! Igrača! Nina! Kris! Jače! Bravo Eva! Bravo Andreja! Nazad! Mateja vraćaj! Vraćaj Kris, vraćaj! Offside!
Nagni desno svi! Nije digo offside! Skupi se, Kris kod igrača! Mateja kod igrača! Gledaj loptu, Mateja! Nije loptu igrača! Iva! Iva! Gurni joj, gurni joj! Ajmo skok! I nazad! Leđa Mateja, igrača! Bravo, polako! Mateja, priđi joj! Priđi! Priđi! Kod igrača priđi, ne kod Kris! Dovoljno! Nazad, Mateja! Kris, nazad! Ajmo! Ajmo! Gazi! Izađi odbrana, izađi odbrana! Mateja, nećeš tamo, dubina, gledaj nju! Ne tamo! Ovdje igrač! Offside! Offside! Offside, offside! Polako, skupi se, ne otvaraj, skupi se! Bojana kod igrača, Eva kod igrača! Andreja, prega trku ti i Nastasija! Nina Grubarić i Dajač! Ili Iva! Kris kod igrača! Mateja! Tako je, dobar, dobar! Bojana, ostani tu! Nazad! Mateja, nazad! Ništa, vrati se, ne možeš da stigneš, vrati se, Andreja! Aleksandra, Anastasija! Mateja, leđa! Bravo, Nina, stigni! Stava! Nina, kod igrača! Bravo! Bravo, čuvaj! Igraj, napred! Trči, izađi, jo, Bojana! Druga! Nazad, Mateja, dubina! Kris, dubina, Nina, dubina! Dubina! Mateja, u prijem! U prijem, Mateja, u prijem! Tako je, tamo. Bravo! Gledaj igrači tu, Kris! Leđa, Kris! Mateja, priđi joj! Kris, leđa! Mateja, ovamo, nećeš tamo, gledaj nju, će te prebaci! Leđa, Kris! Leđa, Mateja! Golman! Skupi se, skupi se! Nastasija, u prostor! Ajde, ubrzaj malo, će ti sudi Indire, kaži joj tamo! Ajde! Ajde, bre! Ajde! Bravo! Dubina! Idi! Nazad! Nastasija, Andreja, nazad! Mateja, dubinu i nju, Kris, dubinu i nju. Gdje ćeš, Bojana? Tu ostani, ne idi napred. Alejandra! Dobar, to! Dubina, Mateja, ne, Kris tamo, dubina!
pusti nju u sredinu. Dubina, Hristo, dubina. Pazi dubinu, u prijem. Mateo u prijem, bravo Bojana. Ej. Ajde bre lopta, ajde lopta. Pazi dubinu. Dobro, vratite, Nastasija. Andreja, ovdje, pusti nju tamo, nju. Evo sad, ajmo. Hris. Uzmi je Hris. Vrati nazad, ajdeš 2 minuta, 3. Vrati. Kod igrača, Rosić. Bojana, igrača. Pomogni tamo. Nina, pomogni Hris. Ej. Jako, izađi. Bravo. Bojana leđa, Ros igrača. Nina, ti i Hris udvojite. Nastasija, pomogni Ivi. Strči, Andreja, strči napred. Sad se vrati njihovo. Tamo, Hris. Evo, izađi Andreja, izađi Nastasija. Bliže je Nastasija. Izađi. Do kraja, ne odustaj, do kraja. Pazi dubinu, Hris, Nina. Pazi dubinu, Hris leđa. Mateja leđa. Do kraja leđa priđi. Mateja, Hris leđa. Skupi se, Mateja, unutra. Ajde bre, Aleksandra, jedi to. Ajmo, Hris, 2 minuta, minut i 102. Stani kod igrača. Mateja, stani kod nju i gledaj loptu. Ajmo skok napred. Ajmo opet. Bravo, ajde. Vrati se Nastasija. Tu Mateja u prijem, dubinu prvo dubinu. Ne napadaj, bež u dubinu. Dubina, Hris. Ne, Mateja, ako je daći, izađeš, tu stani. Dalje priđi, Mateja. Ovdje, Bojana, ovdje. Bravo, naša. Bojana igrača. Ros igrača. Ros, na ovu stranu. Koncentracija! Evo je Ros, 2, Aleksandra. Hajde, Andrija! Daj ti da ovaj Dubina, Hris. Vidi ga! Bravo! Tako! Nastasija tu! Pazi ovdje! Ajde, Andreja! Baci! Ajde, Karinja! Bravo! Ovako! Iva! Dođi ovamo, nema sad širina! Nina! Dođi ovamo preko igrača! Mateja, kod igrača! Ajmo na loptu! Ne greši! Ne, Iva, nemoj me sjeti! Bez vola! Igrača, Nina! 3 igrača! Leđa, Mateja! Izbaci! Sudija, kraj, Izbaci! Izađi! Levo, Hris, levo!
Mateja, levo! Zadnji! Pazi dubinu, Nina! Jače! Jače! Jače, izađi! Izađi bez faula! Leđa, Nina! Bravo! Arbitar, ej! Kaži mi braj! Aleksandra! Braj bre, 46. minut! Gol! Prijateljsku utakmicu! Ajde, Karina, ajde, ajde! Ajde, Alekandra, vamos, ajde! Ajmo skok, skok! Skokaj! Ajde, skokaj! Nazad, nazad! Dubina! Bravo, Tazi, borba naša sad! Dubina, bliže, Mateja, leđa! Mateja, stani drugu! Bojana, pomogni ovamo na drugu! Mateja, bre! Stani joj na ruku, bre! Bojana, leđa! Aleksandra, druga, ne uvlači, izađi, izađi! Leđa! Bol, faul, ej, sudija! Ej, Iva! Iva! Mira leđa! Izađi! Uzmi! Da gradi se ja! Naša! Dubina, kriv! Iva! Izađi, Andreja, izađi, Andreja! Pazi leđa, kriv! Da si tu plašila nazad, Karina, defense! Mateja, dubina, Kris, dubina! Nazad, Peter! Kris, levo! Mosti nazad! Bez faula, leđa, Kris! Kris, leđa! Izađi! Bravo! To je to. Wow, ben je ti skinu? Oh! Oh, stiamo. Ela. Ajde, dobro. Ela. Mada me ga skupljamo. Troško.